räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Jätkame saadet, saates on Mart Helme ja mina olen Martin Helme ja saade on Räägime asjast ja räägime natukene koronapiirangutest. Selle valitsuse tegi ühe väikese lükatõmba meil siin. Pärast seda, kui me kuulutasime, et me lähme ja vaidlustame kohtus valitsuse määruse 282, millega oli siis tehtud kõik eelmised koronapiirangud, tühistas valitsus määruse 282 ja kehtestas uue määruse 305, kui ma õigesti mäletan, et ma võin numbris asja praegu ajada. Ja meile see muidugi sobib selles mõttes, et meil on siis hakkas jooksma uus vaidlustamise tähtaeg. Enne me oli vaidlustamise tähtaeg 6. september, nüüd on 26. september. Väga hea. Ja selle, no, ütleme siis selle määrus, valitsuse määruse põhiline, noh, see on see, mis nüüd reguleerib, väidetavalt reguleerib siis seda, kus võib küsida koronatõendit, kus võib nõuda teste, millistes olukordades inimesi ei tohi lasta kuhugi sisse ja millistes olukordades tohib. Ja noh, loomulikult on sellel määrusel hästi palju sellist vaidlust, noh, ütleme vaidlusalaseid või noh, ebaselgeid kohti. Ei ettevõtjad, koolid, inimesed ei saa tegelikult täpselt aru, missugused kohustused siis meil on. Ja noh, nagu ikka, noh, üliselgelt lööb välja see eestlaste hulgas väga levinud suhtumine, et kui kutsutakse koosolek kokku ja öeldakse, et homme tuleb teil tulla kõik poomisele, siis küsitakse ikkagi, et kas nööri võtame ise kaasa. Et mina käisin poes paar päeva tagasi ja mulle mitu inimest astus ligi ja ütles, miks mul maski ei ole. Ütlesin selle pärast, et ise kehtestasite selle seaduse. Ma siin juures selgitan inimestele, ei ole Eestis seadust, mis maski kohustuse kehtestab. Seadust ei ole. Vastupidi on seadused, mis ütlevad, et seda ei saa meilt nõuda. Küll aga on olemas valitsuse määrus. Ja valitsuse määrus ei ole seadus. Ja seda valitsuse määrust kehtestab valitsus, mitte Riigikogu opositsiooni erakonnad ei ole selles osalenud. Ja selle ajal, kui meie olime valitsuses, ei olnud maski kandmis kohustust kordagi. Oli soovitus, aga mitte kohustus. Ja siis üks inimene mulle poes ütles, aga et teie suhtumine on selline, et teie ei pea kandma ja meie peame kandma. See ei vastu pidi, minu suhtumine on selline, et keegi ei pea kandma. Ja tegelikult, kui nüüd minna nagu konkreetsemaks, minu suhtumine on see, et ebaseaduslikke korraldusi ei pea keegi täitma. Ja selle valitsuse määruse puhul mina olen kõigutamatult kategooriliselt seda meelt, et tegemist on ebaseaduslike kohustustega inimestele ja ettevõtetele. Ja me kindlasti läheme kohtusse sellega. Ja mul on hea meel, et lõpuks ometi on hakanud ka juristid seda välja ütlema. Ja minu arvates inimesed peaksid arvestama sellega, et ka ametnikud, kes nõuavad neilt seda, püüavad sundida neid täitma ebaseaduslike korraldusi. Ja see ametnik, kes sellise korralduse täitmist nõuab, tegelikult käitub ise seaduse vastaselt. Ja sellise ametniku saab kohtusse kaevata. Ja ma olen veendunud, et kohtus võidab kaebaja. Me siin mõni saade tagasi olime kriitilised Ülle Madise suhtes. Ja, aga tuleb välja, et kasu on olnud. Kuulab saadet. Et Ülle Madise on viimase nädala jooksul korduvalt väga selgelt ja väga argumenteeritult sõna võtnud nende samade piirangute ja kohustuste suhtes. Mille Madise eelkäija ja eelmine õiguskantsler Allar Jõks on selgelt ja kriitiliselt, tuleb küll ütelda, et Jõks on ka varem mitmel puhul kritiseerinud neid erinevaid koronapiirangud ja öelnud, et need ei pruugi olla seaduslikud, aga ka väga tuntud ja väga, ütleme siis minu mõelest väga adekvaatne või noh, usaldusväärne advokaat Paul Keres, kellega minul oli au koos töötada, kui me kaitsesime teise samba reformi riigikohtus, ta oli valitsuse advokaat, on öelnud, see valitsukorraldus, mis nüüd vastu on võetud, et sellel ei ole mingit lootust, et ta kohtus seaduslikuks kuulutatakse. Ja noh, siis üks Eesti põhiseadus, ütleme siis õigusteadlane või eksport Krõõt Paloma Tupai on täpselt samamoodi öelnud, et siin on väga selgelt vasturääkivused teiste seaduste ja põhiseaduste ja põhiõigustega, nii et noh, see jää on hakanud liikuma, ma ütleksin niimoodi, et see jää on hakanud liikuma, et inimesed saavad aru. No ma toon siin mõned näited veel.
minuni jõudis teade, et on omavalitsus, kus volikogu liiget ei lastud volikogu koosolekule, kuna ta ei näidanud koroonapassi. No see on põhimõtteliselt riigipööre. Hanno Pevkur kuskil esines sellel möödunud nädalal, äkki oli Postimehes, ma mäleta, mingis meediaväljaandes võttis, oli talt küsitud, et mida riigikogu kaatseb ette võtta koroonapassi nõudmise ja asjadega, ja noh, siis hakkas ka seal veeretama mõttekest, et noh, ikkagi peab ka riigikogu liige ennem, kui ta riigikogu saali hääletama saab, peab ikkagi tulema ja tõestama, et tal on koroona siis tehtud. No kulla Hanno, kui valitsuse määrusega takistatakse see riigikogu liikmetel riigikogu tööd teha, siis on tehtud Eestis riigipööre. Siis meil ei ole enam konstitutsioonilist korda. Ja sellele tuleb reageerida täpselt selliselt, nagu oleks olnud, nagu riigipöördele tuleb reageerida. Nii et unustage ära, et keegi saab korona tõendit nõudes takistada valitud saadikuid, kas omavalitsusvolikogudes või riigikogu saalis tööd teha. Unustage ära, noh, sellest tuleb niisugune märul, ei taha seda. Ja juba ujutati ideekest, et kohalike valimiste ajal, oktoobrikuus, ikkagi peaks ka ennem kui sa valimiskomissioni saad minna, sa pead näitama vaktsineerimispassi. No jälle, põhiseadus vastane nõue. See on kõige elementaarsem põhiseaduslik kodaniku õigus on valimistest osavõtta, ja kui keegi hakkab mingi valitsuse määrust sulle ettekäändeks tooma takistama sul valimistoiminguid, no siis ei ole mingit vahet, kas me oleme Valgevene või Eesti Vabariik. No aga ei olegi vahet. Ainult, et Valgevenet võib kahe suupoolega sõimata, aga Eestis ei tohi midagi öelda kõike nende valitsuse korralduste määruste ja põhiseaduse rikkumiste kohta, siis oled sa kohe mingi lamemaalane ja vaktsiinivastane ja vene käsilane ja Kremli agent ja ma ei tea veel kes, et no, see on pöörane, mis Eestis on toimunud viimase umbes poole aasta jooksul, mis on praegune valitsusametis olnud. See on pöörane, see on sisuliselt riigi pöörde järkjärguline samsamuline ette läbiviimine, ja institutsioonid, kes peaksid seda takistama, alates kaitsepolitseist ja lõpetades presidendiga, aitavad sellele kaasa. Töötavad koos muidugi, jah. Ei no, no seda nimetades konnakeetmiseks ju aeglasel tulel. Ma olin, see oli reedel, olin Tartus omavalitsuspäeval ja seal oli debatt siis kõikide parlamendi erakondade esimeste vahel. No põhiliselt debateeriti rohepöörde üle. Inimesed on, minu mõelest on see on sõge jutt, mida inimesed ajavad suust välja, aga ma arvan, rohepöördest me jõuame rääkida mingi teinekord natuke pikemalt. Aga tuli seal loomulikult juttu ka korona asjadest ja presidendivalimiste asjadest ja Kaja Kallas siis täiesti süüdimatut juttu suust ajab välja. Ütleb, Martin, mis juttu sa ajad, et Eestis kellelegi tehakse mingeidki piiranguid korona olukorra tõttu, et seda pole olemas. Kuule, jäta järgi, et inimesi ei lasta kooli minna, lapsi ei lasta kooli minna, inimesi ei lasta tööle minna, inimesi ei lastakse töölt lahti, ajateenijaid ilma igasuguse küsimiseta vaktsineeritakse. Seda sama volikogu liiget ei lasta volikogu koosolekule. Ja sa ütled, et mingeid piiranguid ei ole, et mis maailmas sa elad? Noh, täielikus mingisuguses oma fantaasia maailmas ju. Ja muide, me ju ajame praegu seda asja, Kalle Grünthal ajab seda asja, et kätte saada Jüri Ratase poolt tervise, see WHO-ga, ÜRO terviseagentuuriga, terviseorganisatsiooniga alla kirjutatud lepingu salastatud lisasid. Nii palju, kui me oleme teada saanud, on nendes lisades võetud Eestile kohustus, et kõik Eesti elanikud tuleb vaktsineerida, ja vaktsiini kahjustused, võimalikud kahjustused jäävad vaktsineeritu enda kanda. Ja no kolmas asi veel, mina olen aru saanud, et seal on siis nii-öelda peetud prioriteediks seda, et tegeletakse vaktsineerimisega, mitte ravimite otsimise ja leidmise kasutamisega. Aga ma tahan seda, see on väga nagu oluline, et meil tohutu ažiotaaž käib, tule vaktsineeri, pane õlg alla, küll saab parklas, küll saab kino või ma ei tea, kaubanduskeskuses või kus kohas rulapargis saab, aga tegelikult tuletan meelde, kui vaktsineerimine algas, siis see
see algas niimoodi, et inimesed pidid kõigepealt konsulteerima oma tervisearstiga või perearstiga ja perearst pidi sulle ütlema, kas sinu tervislik seisund pigem peaksid saama süsti või pigem ei peaks saama süsti. Ja see ongi kõige õigem. Tema teab sinu kroonilisi haigusi, tema teab, mis rohtusid sa oled võtnud või võtad praegu. Tema teab, mis on sinu võibolla ka mingisugune perekondlik taust. Ja tema saab sulle öelda nüüd juba ka kogemuse põhjalt, nüüd juba uuringute põhjalt, mis on riskid, kui sa jääd koroonasse ja mis on riskid, kui sa teed vaktsiini ja mis on ühe vaktsiini riskid ja mis on teise vaktsiini riskid ja mis on kolmanda. Ja see konsultatsioon on vajalik igal inimesel, kes ennem ja siis sa saad teha, mina rääkisin oma perearstiga ennem kui ma vaktsiin, mina ei ole vaktsineerimisvastane, mina ei ole koroonaheitaja. Aga sa pead selle konsultatsiooni ära tegema ja tõsiselt kaaluma ja tegema ja teadma, sest see on sinu tervis, millega sa välja lähed. Ja selle asemel, et öelda, et inimesed räägi oma perearstiga, kaaluge, mõelge, selle asemel meil lihtsalt peedistatakse kõike. Ja mis siis, kui ta ütleb, nii nagu ta ütles sulle, et ta ei soovita teha. See on perearst muidugi, aga ma rääkis. Okei, okay, hea küll. Aga mis siis, kui ta ütleb, soovitab sulle, et kui perearst soovitab sulle, et ära tee. Ja siis meil valitsus teeb määruse, mis ütleb, et sinu tervised siis olukorrast lähtuvalt tehtud tervislik otsus teeb sind ühiskonnas paarjaks. Valitsus sõimab sind lamemaalaseks ja ma ei tea missuguseks teiste inimeste ohustajaks ja kelleks kõigeks. Et see kõik ei klapi. Niimoodi me koroonaga ei võitle. No siin on jälle propaganda laia lauaga lööb. Inimesed, kes ütlevad, et sundvaktsineerimine on seaduse vastane. Põhiseaduse vastane ja paljude muude seaduste vastane. Need on kõik vaktsiini vastased. Ei, nad ei ole vaktsiini vastased. Ma olen saanud elus terve hulga vaktsiine. Ma ei ole vaktsiini vastane. Aga sellist sundkorras eksperimentaalvaktsiinidega vaktsineerimine, kogu elanikkonna vaktsineerimine, kaasa arvatud lapsed, see on eriti kuritegelik. Ja sellega me võitleme, sellega, et meil ei oleks totalitaarset ühiskonda ja valitsust, kes mis teeb, mis tahab. Aga nüüd me oleme oma võitluste kirjeldamisega kogu saate ära kulutanud, täna me kõiki kuulamast, küllap kohtume jälle nädala pärast siin samas raadiosaates. Te kuulasite raadiosaadet Räägime asjast. Saate eest tasus Eesti Konservatiivne Rahvaerakond. Järelkuulamine internetist reeraadio.ee ja uueduudised.ee.